Ya, baik. Tiba masa untuk kita ke segmen yang kita nanti-nantikan, segmen Bisai Tahtu bersama dengan narasumber kita Tuan Rusli bin Bujang, kaunselor profesional. Tajuknya hari ini yang kita perkatakan ialah berkenaan dengan katarsis jiwa, ya. Jadi Tuan Rusli sudah pun berada di hujung talian pada ketika ini. Jadi apa kata kalau kita sapa Tuan Rusli. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Intan, apa kabar? Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah Tuan. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Jadi Tuan ya, pada minggu lalu ya Tuan telah pun berkongsi mengenai dengan kalis krisis. Tapi pada minggu ini memilih mengenai dengan katarsis jiwa. Kalau kita bercakap mengenai jiwa ini, ia mungkin berkaitan, bukan lagi mungkin, tapi ia pasti berkaitan dengan emosi, perasaan. Tapi Tuan ya, mengenai dengan katarsis ini agak ganjil ya, atau mungkin perkataan yang agak asing ya buat kita. Jadi kita ingin mengetahui ni kepada Tuan ya, mungkin Tuan boleh menjelaskan apa sebenarnya yang dimaksudkan ya dengan katarsis jiwa ini. Silakan. Alright, ya, terima kasih Intan. Sebelum saya bercakaplah tentang katarsis jiwa tu, ada satu hal yang menarik hari ini Intan dan Mahirah. Apa tu Tuan? Tarikhnya tu, tarikh hari ini kan 22 bulan 2 2022. Ya, dan juga dua wanita. Ini sempat saya print tadi sekejap ya. Ni 20 bulan 2 2022. Jadi ada satu istilahnya macam ada apa perkataan yang kalau boleh kita ni terbalikkan sama je lakad lah. Nun misalnya NOON. Dan ini pun sama ni. Sikan kalau saya terbalikkan tarihannya, kalau tadi baca dari sini kemari reverse lagi balik, palindrom dipanggilnya, masih sama. Kalau saya terbalikkan pun sama juga. Masih sama. Betul. Masih sama, ambigram. Saya hebatlah tarikh hariannya 22 dan 2 2022. Dan insyaAllah kali dan esok hari kebangsaan kita ni. Alhamdulillah. So, jadi bersumber dengan hal-hal macam mana ni, itulah harian ni. Apa yang tadi proses tadi tu dalam mana dipanggilnya palindrom dengan ambigram tu, proses menterbalikkan. Lagi sekali lah, ini saya menterbalikkan tadi tu, menterbalikkan kemarin itu dipanggilnya ada palindrom lah, ambigram, diterbalikkan lah. Jadi berkata tentang katarsis, macam pertanyaan anda tadi Intan tadi itu. Jadi katarsis ini macam satu bentuk perasaan yang kata ni pendam saja bang. Macam ni tadi kalau kata ni di kalangan orang Melayu memang satu kebiasaan ni. Kata ni orang Melayu tu macam suka memendam perasaan dan katanya kita simpan mendam rasa anda dah. Tapi tentu ada ketikanya macam mungkin disebabkan oleh sesuatu, mungkin bahasanya melihat movie ke, melihat cerita Korea ke apakah, dan bila tekanan yang akan keadaan hal-hal yang dipendamkannya itu sehingga meledak perasaan itu terkeluar. Jadi peledakan emosi itu yang adalah dipanggil katarsis itu dalam bahasa, dalam bidang psikologi inilah. Jadi dah pada pagi ini sebenarnya saya ingin perkatakan tentang itu tentang ledakan emosi inilah. Macam mana kata ni ada ketikanya kata ni perlu tu semua perasaan, pemikiran yang dipendam itu sebenarnya kalau ia dipendam saja-saja berterusan akan menimbulkan kesan sampingan yang tidak baiklah. Antaranya termasuklah macam depression, anxiety, apa itulah, itu antara yang dipendam. So topik pada pagi ini yang ingin saya bicarakan itu tentang katarsis jiwa ni, atau jiwa itu of course lah yang menunjuk kepada aspek dalaman katanya. Bila saya sebut aspek dalaman itu pun indah jua tu indah jua belum dapat dipahami sepenuhnya. Kata ni manusia ni dijadikan Allah Ta'ala tu ada fizikal lah, tubuh badan kata ni, dan ada pemikiran kata ni juga, ada perasaan, dan ada lagi hati. Kalau dalam bahasa psikologinya ada mental, emotional, ada fizikal. Kalau bahasa agama kata ni ada nafs satu, jiwa, ada kalbu, hatinya. Tapi dah semua ni ia ada masing-masing ada fungsi, ada peranannya. Jadi kalau macamnya kata ni perasaan itu
Allah Ta'ala menjadikan supaya kita ni dapat merasakan sesuatu itu. Tapi kalau kita ni indah kita ni gunakan sepenuhnya lah. Kita ni sepatutnya bersedih misalnya dengan sesuatu keadaan. Tetapi kita ni lawan. Indah kita ni mau bersedih. Saya tidak menyebut nama, real client saya dalam sesi counseling. Dia ni didiagnose mengalami depression dan mengambil ubat depression sekian lama. Jadi dalam sesi counseling itu setelah dijalankan, ternyata dalam penerokan itu saya mengenal pasti yang ni pada satu ketika dulu apabila berlaku satu kematian dalam keluarganya tu, keluarga terdekatnya. Jadi ia memilih untuk indah menangis lah. Jadi dipendamnya tersejak pendamnya. Jadi sekian lama, setelah lama-lama itu macam somehow ya ternyata dia didiagnose mengalami kemurungan ataupun depression. Jadi bila saya mengenal pasti itu salah satu puncanya, apa yang saya lakukan sebagai kaunselor itu membantu ke dia untuk meluahkan bahawa adalah okey, tidak apa-apa kalau ia akan menangisi, meratapi, bersedih atas kematian itu. Dan itu dilawan, dia melawan. Jadi akibatnya menjadi depression. Jadi setelah dia tu kan diberikan dibenarkan, diizinkan, bahkan sebagai kaunselor itu saya menggalakkan ia untuk mengeluarkan air mata itu, untuk meratapi, menangisi pemergian orang yang disayangnya itu. Jadi setelah ia menangis satu sejarah rawatannya, ia menangis saja. Alhamdulillah melalui tangisannya tu kemurungannya dan ia alhamdulillah semakin menghilang. So hanya itu antara kesan yang baik lah kalau kita ni perasaan, pemikiran, sekali kadang-kadang ada insiden trauma yang katanya tu kalau ia diluahkan ia akan memberikan kesan yang kurang baik lah. Jadi secara ringkas katarsis ini sebenarnya adalah satu bentuk peluahan perasaan. Dan kita ni sebagai manusia yang dijadikan Allah yang saya tadi itu mempunyai ada perasaannya, ada emosi, pemikiran yang tersendiri itu masing-masing dengan fungsinya. Kita ni perlu menggunakan, manfaatkannya. Kalau kita ni perlu bersedih. Kalau marah, itu lain lagi cerita. Boleh kita ni melampiaskan rasa marah itu terus. Jadi jatuhlah. Jadi katarsis jiwa yang saya perkatakan ini perlunya kita ni memberikan perhatian yang sewajarnya kepada aspek emosi ataupun perasaan itu supaya jangan memberikan kesan yang baik kepada kita ni. Jatuhlah. Jadi alhamdulillah. Jadi itu yang masukkan dengan katarsis ya, iaitu pelepasan jiwa. Dan saya ada ingat ni satu pepatah, it's okay if you're not okay sebenarnya ya. Betul. Jadi kita sudah mengetahui penjelasan mengenai dengan katarsis ini, iaitu pelepasan ataupun melampiaskan emosi dan perasaan secara sengaja. Jadi mengapa emosi atau perasaan yang terpendam ini perlu diluahkan ni tuan? Dan apakah sebetulnya faedah melampiaskan emosi ataupun perasaan ini? Tapi sebelum itu mungkin tuan dapat menjelaskan juga apakah emosi dan perasaan itu satu hal ataupun keadaan yang sama. Mungkin dapat dijelaskan ni. Silakan. Okey, betul lah. Saya dah menyebut tadi macam secara bergandingan antara perasaan dengan emosi. Sebenarnya dari segi psikologi ia adalah dua hal yang berbeza tu Mahira, indah samalah dari segi psikologi lah, cuma kadang-kadang tadi kita ni satu kerja emosi sebenarnya indah apabila berlaku ada satu triggers lah, macam ada perkara yang buatkan kita itu macam kita ni bersedih lah misalnya lah, bersedih. Jadi ada berlaku satu hal yang menyedihkan lah, ada berlaku kematian lah misalnya lah. Lepas tu akan timbul ada fungsi otak kita itu, neurotransmittersnya, hormon dalam badan kita itu akan berubah. Jadi itu yang maksudnya tu emosi tu yang mengambil alih. Emosi itu sudah mengambil alih sehingga kita ni merasakan kesedihan itu. Nah, dan bila kita ni merasakan kesedihan itu yang akan melahir jadi perasaan. So cuma tu bezanya lah, emosi itu adalah pada keadaan pada masa itu, dan selepas bila kita dapat merasakan apa keadaan itu yang menyedihkan kan, yang memberikan marah kah apa, itu adalah perasaan itu. Suatu perbezaannya lah. Kerana seperti kata tadi soalan tadi itu macam sebenarnya memang ada banyak sebenarnya ada manfaatnya lah, manfaat bila kita ni perlu ada ketika tertentu lah untuk kita ni cuba mengalami katarsis itu. Sebagai kaunselor, saya mengenal pasti mengesan pada diri klien itu ada memendam sesuatu yang mungkin selama ini tidak pernah diluahkannya dan memberikan akibat yang tidak baik arahnya. Jadi antara
intervensi yang saya lakukan itu adalah untuk dia meluahkan apapun yang mungkin menjadi trauma ke arah dia tu. So itulah antara manfaat yang bagus itulah, artinya katarsis tadi pelepasan emosi itu ialah untuknya dapat meluahkan sebabnya mana-mana perasaan yang indah diluahkan itu yang kita ni simpan, kita ni pendam, kita ni taruh saja, ia akan lama kelamaan macam banyak ada satu yang yang indah baiklah kalau macam pisang buruk misalnya kita disimpan dalam plastik, kita dibawa ke mana-mana. Kalau pisang tu, kalau batu, sebiji batu tu pengalaman masa lalu saya, kita disimpan, kita dibawa-bawa ke mana-mana, akan menjadi bebanan arah kita ni. Ataupun kalau macam air saja, air kita dipegang sekejap macam ni tak akan apa-apa, tapi kalau lama-lama kita dipegang, kita dibawa ke sana kemari, ia akan menjadi bebanan arah kita ni. Jadi cuma tujuh perasaan-perasaan ni, perasaan yang dipanggilnya unfinished business ataupun perasaan yang kita ni pendam, yang kita ni ditungkal lah, kata ni yang menimbulkan trauma tu kita ni simpan saja di dalam. Itu lama kelamaan akan memberikan kesan yang baik. Itu yang sebenarnya akan macam-macam saya sebut tadi, itulah timbul macam-macam isu ataupun kesihatan yang menjejaskan kesihatan mental. Kerana macam tadi sebagai contoh tentang depression, kemudian ada lagi tentang anxiety, kerisauan, ada tekanan, rasa takut misalnya. Ingat kalau macam antara anulah arah kata ni lagi Damita, kata ni macam sudah diajar lagi damit ditakuti ditakuti dengan benda-benda misalnya hantu misalnya, lagi damit itu sudah kata ni ditakuti jadi kata ni itu membesar dengan rasa takut kepada hantu itu. Padahal kalau dari segi logiknya karena sebenarnya kata ni manusia ni adalah lebih baik, ini adalah fi ahsani taqwim, sebaik-baik kejadian, sedangkan hantu itu pun apapun spesiesnya dia kalau ya jin syaitan itu daripada api saja, sedangkan kata ni manusia ni kata ni fi ahsani taqwim, semua unsur itu ada, unsur air, api, angin, tanah itu ada, artinya kata ni lebih hebat. Cuma kata ni itu kadang-kadang tanpa distri itu dibesarkan, ditakuti lagi dalam itu sehingga takut kata ni untuk masuk hutan, ini segala macam pentang darahnya, untuk ke laut di pentang larangnya. Itu yang ada tu yang di suppress feeling atau perasaan itu yang dipendam tanpa kita sedari. Atau mungkin ada berlaku kesilapan kali masa membesarkan anak di kalangan ibu bapa dulu untuk mendisiplinkan anak itu misalnya, dia akan memberikan atau amaran-amaran tertentu dengan percakapan tertentu, dilaranglah dengan tegas, sehingga anak itu oleh kerana dia faham lama-lama yang menjadi diam saja. Bila dia melakukan sesuatu dia terjadi diam. Jadi mungkin dia terbawa sampai ke basar tu. So itu apa-apa pun bila dia sembawa ke basar, yang depan dia meluahkan perasaannya tu. Apa-apa pun yang kedua dia diam saja. So itu tu artinya di sana itu salah satu kaedah tu ataupun intervensi untuk membantu dia itu adalah untuk yang meluahkan. Kita ni bantu yang untuk meluahkan apa yang disimpannya. Itu yang maksudnya katarsis itu salah satu manfaatnya lah, bahwa katarsis itu bila kita ni dapat meluahkan itu, yang macam itu ibarat kalau kita ada minuman minuman ni minum bergas kalau kita diguncang-guncang itu kena ia akan seperti dalamnya itu bergas itu akan kuat. Bila kita dibuka penutupnya tu, ia akan keluar terus air itu menyambur keluarnya kata. Betul. Meledak. So macam tu perasaan yang dipendam itu lebih kurang macam tu. Jadi tugas kita itu adalah untuk meluahkan perasaan itu. Cuma meluahkan dalam keadaan secara terkawal. Sebab itu sebagai sebab kalau Mahira sebab internet kejumpahan di mana-mana ada orang pernah aksiden kali apa, dan ia trauma sehingga ia kalau ia pernah lalu di jalan sekian, indah lagi berani jalan sana tu. Kalau ia drive dulu 120, sekarang lepas aksiden 30-40 kena jalannya. So itu antara cara kita ni membantu ke dia tu, itu tu suruh ia kita ni boleh duduk bercerita dan suruh ia meluahkan saja, menceritakan keadaannya tu. Jangan kita dihalang. Jadi kita ni antara kesilapan kita ni kan, bila orang mengalami trauma macam tu, kita dilarang. Adang tu sudah atau yang lapas sudah lupakan dia. Sebenarnya makin dia menyuruh melupakan. Adang tanya katanya itu memang yang anda dapat melupakan. Tugas kita ni sebenarnya sebagai pendengar yang setia adalah untuk mendengarkan dia, biarkan dia bercerita apa perasaan kita masa tuahnya. Anda kita kan memberikan jawapan. Maksudnya jawapan itu merasionalkan pemikirannya. Anda apa tu baik sudah kita tu salah dia. Tadi kita didengar biar saya meluahkan. Jadi perbuatannya meluahkan itu sama macam minuman bergas itu yang dibuka penutupnya tu. Suatu yang kita dapat kita ni lakukan. Jadi katarsis satu kita ni bantu meluahkan perasaannya tu. Yang kedua tu manfaat yang keduanya tu
akan berlaku healing proses lah. Menangis misalnya lah. Akan berlaku proses penyembuhan. Bila orang tadi itu, karena klien saya tadi yang bersedih amat sangat itu, ia melawan lah. Jadi sebenarnya air mata tu Allah Ta'ala jadikan ada healing property, ada bahan di dalamnya tu, chemical dalamnya tu yang membantu untuk tadi melalui proses penyembuhan itu. Jadi dikeluarkan tu air mata tu kan marah tu misalnya ada untuk betul healing property itu melalui tangisan itu tadi Jadi kita ni ia bantulah ia mengeluarkan tangisan itu. Jadi bukannya mengelak, maksudnya mengelak tadi kita ni lari daripada masalah. Itu tu ni lari daripada masalah. Apapun masalahnya, trauma berbadan itu, macam orang tadi trauma tadi itu, ia lagi lalu di jalan sana. Itu satu hal yang kurang baik. Pernah dululah masa saya masih dalam dalam perkhidmatan berlaku ada kemalangan semasa latihan dan mengakibatkan kematian. Kemudian tugas saya itu adalah untuk membantu jangan ada timbul kesan trauma itu tadi ataupun secondary trauma kepada orang yang mengalami itu. Jadi apa yang saya buat bila saya bercakap dan habis dia ni kami tuannya teruskan latihan ini kami insyaallah sampai habis di latihan ini kami mau semangatnya, tapi asal jangan lagi berlatih di tempat sekian nantinya. Jadi artinya anda mau ke sana. Apa artinya tu? Artinya ia sudah ada simptom gejala menunjukkan gejala trauma. Jadi apa yang saya buat itu sebenarnya membawa bis dia ke sana pulang. Itu dipanggilnya conversion exposure therapy, terapi pendedahan. Kita ni dedahkannya dengan keadaan itu, tapi dalam keadaan tertawalah. Sama tentu macam orang yang mengalami fobia ke apa, yang takutkan lipas, kurung dalam bilik yang penuh dengan lipas, tapi jangan dibuat ini didan oleh profesional, perlu dilakukan oleh profesional. Ada kaedah-kaedahnya lah. Didedahkan secara bertahap. Kalau ia takut masuk dalam lift, takut naik eskalator perlahan. Lepas tu sampai nanti dirasionalkan pemikirannya. Jadi maksudnya katarsis satu tadi sebenarnya membantu tadi dia melalui proses penyembuhan, dan ia adalah salah satu intervensi yang yang terapeutik lah. Kalau ia indah diluahkan, kata indah membantu ke dia, ia banyak nih pengalaman masa lagi damai tanpa disedari memberikan kesan yang kurang baik. Misalnya lah kalau anak-anak misalnya lah, mungkin ia pernah sukaria di sekolah dan ia happy pada masa tu, tapi malangnya bapanya ataupun mamanya ni tidak berlaku datang. Sedangkan anak-anak lainnya tu ada bapa mamanya. Sekarang memberikan kesan psikologikal tu anak itu di mana tanya bapa kawannya, orang lain semua ada bapa-bapanya. Mungkin hari itu ia dapat dilupakannya, tapi tanpa disedarinya ia ada dipendamnya, disimpannya dalam hati, dan mungkin ia tidak marah, tapi disimpannya saja. Itu tu akibat disimpannya ni lama-lama tu membentuk satu hal yang kurang baik. Itu pasal mungkin pengabaian, apatah lagi kalau yang sampai penderaan penderaan anak-anak tu dimalukan, lagi damai dia dimalukan, dia penuh ramai kita dimarahi dia dan macam-macam lah. Ini adalah kesan-kesan cuaca itu selalunya akan adalah pada diri anak itu tanpa disedarinya dalam dirinya itulah. Jadi kesannya jadi dengan macam itu jadi tuan jadi maksudnya kalau perasaan kita ini kalau tidak kita lepaskan, ia akan memberi jangka masa yang agak panjang dalam diri seseorang. Apatah lagi kalau ia merasa trauma sejak kecil, dan pastinya ia akan memberi kesan panjang untuk di sepanjang kehidupannya. Dan tuan telah pun menjelaskan mengenai dengan faedah apabila kita melampiaskan emosi atau perasaan. Namun tuan ada sebaliknya ni kalau ikut common sense, rasanya ada yang emosi yang terpendam ini tidak semestinya diluahkan atau diekspresikan. Jadi mungkin ada sebab kerana mungkin tidak semua orang dapat mengawal dirinya dengan baik ketika ledakan emosi berlaku. Jadi kalau menurut pandangan tuan macam mana? Betul-betul. Adi pun penting juga jangan sampai saya lepas tadi itu perlu mengeluarkan apapun perasaan dalam itu katarsis untuk mendapatkan the healing property itu, ataupun melalui proses intervensi terapeutik yang bermanfaat untuk itu. Tapi tentu kita perlu hati-hati. Ada perbezaan ni dengan macam melampiaskan kemarahan misalnya. Itu helah bela diri tu ataupun defense mechanism.
sama dengan katarsis tadi. Katarsis satu adalah saya tadi satu proses yang terapeutik untuk membantu untuk kita ni menyelami perasaan, meluahkan perasaan kita itu dan merasakan perasaan itu ia adalah satu yang normal dan akhirnya membawakan penyembuhan kerana tadi. Itu katarsis. Tapi kalau kita misalnya melampiaskan saja kan kemarahan misalnya, kita melampiaskan rasa marah kepada benda-benda tertentu, orang tertentu, pada anak-anak dan sebagainya, itu benda sama. Suatu adalah hal yang negatif dia menjadi negatif. Suatu misalnya untuk meluahkan marahnya tu habis yang dia dapat mengawal dirinya tu di luar adanya tu katarsis juga, tapi itu katarsis dalam bentuk yang tidak terkawal. So bukan dalam psikologi bukan asli dimasukkan atau artinya bahkan kalau orang yang dah dapat mengawal marahnya ni tu perlu dibantu lagi tu kan, perlu dirawat dengan pengurusan marah, anger management. Okay, dan apa yang berlaku sana ia cuma melampiaskan, tapi it's only a relief but not resolution. Ia satu melepaskan meluahkan geramnya tu, tapi bukan satu penyembuhan. Okay, so ia ataupun satu bentuk cathartic outburst maksudnya memuaskan hati saja. So sebab tu kalau yang macam sekadar puasa dia ada kan ni kan ada darah ketaninya, kalau bahasa lamanya kan sak nyangku je kan nyangku kan contoh kan itu sebenarnya ada saja tu satu bentuk satu elemen puas hatinya tu tapi pada diri orang itu bila kita dibacakan macam tu pada orang itu sebenarnya tidak mendatangkan apa-apa kebaikan, tapi kata dia rasa puas hati saja. Tapi kalau dia rasa puas hati apa kata dia dapat kalau so sebenarnya itu hal yang dah perlu. So venting ni ataupun melampiaskan rasa marah tu sebenarnya itu perlu kita dikawal lah. Sebab tu Rasulullah SAW dalam satu kaedah kalau kamu tu orang itu marahnya dalam keadaan berdiri, ada kan tu hadisnya dalam keadaan berdirinya disuruhnya ubah position kita ni daripada berdiri di bawah duduk. Okay. Sebab dalam keadaan kita ni mengubah posisi itu, mengubah tingkah laku kita itu akan berlaku tanda tu pemikiran perasaan kita itu akan menjadi lebih terkawal lah. So itu kita dengan mengubah posisi itu saja dulu. Betul. So alhamdulillah. Kalau ialah lagi marah dalam keadaan duduk, suruhnya berbaring lagi melimpang. Ini jarang ada ni orang marah dalam keadaan melimpang. Sejak melimpang dia masih marah je lah. Itu kalau yang masa melimpang pun marah-marah perlu jumpa saya tu juga. Dan okay. So itu sekarang kita ada lebih kurang 3 minit saja lagi. Mungkin kita dapat memberikan peluang kepada Tuan untuk memberikan rumusan daripada perbincangan kita ya. 3 minit Tuan. Alright. Okey, terima kasih. Maklum. Okey, now so katarsis tadi kan sebenarnya ada peranan yang tersendiri lah, dan dia satu intervensi yang sangat berharga dan terapeutik untuk membantu kita ni perasaan itu jangan adalah terus sekali keadaan-keadaan pengalaman insiden traumatik itu kalau ia menjejaskan kualiti kehidupan kita ni, perhubungan kita ni perlu diluahkan, tapi diluahkan dengan cara terkawal, dan sebaiknya kalau ia itu perlulah dilakukan oleh seorang profesional. Dan katarsis ini itu ia kita ni meluahkan emosi tadi, dan ada satu bentuk emotional closure, maksudnya tu kata ni sudah menutup buku banyak kata ni indah lagi kita ni berista-rista, indah lagi kita ni mengungkit-ungkit istilah kata dia tu, tapi tutup dengan baik. So bila kita dapat menutup itu insya-Allah kita ni lepas itu akan dapat meneruskan lagi kehidupan kita itu dengan lebih baik, dan insya-Allah akan menjadi individu pasangan dalam rumah tangga yang lebih produktif insya-Allah. So tapi tentu katarsis itu tadi bukannya ujung cerita tu, tapi adalah satu permulaan kepada untuk mendapatkan pengawalan diri yang lebih baik lagi, dan kita dapat make sense bahawa kehidupan kita di masa lalu tu dan macam mana kita dikebawakan ke hadapan alhamdulillah alhamdulillah. Ya, itu dia bersih kita ikuti bersama dengan Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, iaitu bersih berkongsi mengenai dengan katarsis jiwa. Dan terima kasih Tuan atas berkesudian Tuan untuk menjelaskan mengenai dengan katarsis jiwa ini, dan insya-Allah kita akan bersua lagi Tuan. Assalamualaikum. Insya-Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.